Ya Habibi, ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Alhamdulillah, puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya sampai akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali dalam pertemuan ini, insya Allah, sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, mari kita sama-sama berniat beritikaf di dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Kemudian mari kita sama-sama berniat pula mangaji, belajar, menuntut akan ilmu agama. Mudah-mudahan apa nang kita kaji, apa nang kita tuntut, dianugerahkan Allah ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Kembali, insya Allah, kita melanjutakan mengaji kandungan kitab Jauharah Tauhid di halaman 61. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini. Amin. Wa hifzu dinin summa nafsin mal nasab, wa misluha aqlun wa irdun qad wajab. Yakni wajib atas tiap-tiap mukallaf itu mamalihara akan nang lima perkara. Pertama, mamalihara agama, din. Dan arti agama itu yaitu barang suatu nang mamarintahkan Allah Ta'ala bagi hambanya daripada sakalian hukum. Maka tiada harus sakali-kali mambinasaakan ia akan agama, dan sebab demikian itu diwajibkan oleh Allah Ta'ala perang sabil dengan orang kafir atas sekalian orang mukallaf. Memelihara agama. Nah, di wadah kita ini, negara kita ini, ada orang non-Islam, tapi bukan termasuk orang kafir harbi. Orang kafir nang dianjurkan untuk diperangi, kada. Nah, wadah kita ini ada nang disebut kafir zimmi. Dia dijaga, kada boleh diperangi. Nah, dilindungi oleh negara. Berbeda keyakinan, berbeda agama, kada mengapa. Jadi dalam syar'i kita, syariah kita, ada nang disebut hubbul watan. Nah, ada nang disebut ukhuwah wataniyah, persaudaraan sebangsa setanah air. Nang menyerukan hubbul watan minal iman itu bubuhan NU. Mencintai tanah air itu bagian daripada iman. Mun urang tu acuh-acuh haja lawan negara, lawan banuanya, lah, lawan negaranya, nah, ini dipertanyakan urang nang kaya ini. Nah, ada ngarannya ukhuwah wataniyah, persaudaraan sebangsa setanah air. Wajib kita jaga nih, harmonis kita nih, bersuku-suku, berbangsa-bangsa, berkabilah-kabilah. Nah, berbeda keyakinan kada papa. Mun inya bangsanya sama, bangsa Indonesia, wajib kita menghormati, toleransi. Nah, itu diperintah dalam agama. Ada nang disebut menjaga agama itu, nang disuruh perang sabil itu melawan kafir zimmi, bakawan kafir harbi, bukan kafir zimmi. Ada orang kafir nang disuruh kita memerangi. Ada orang kafir nang kada boleh kita memerangi. Nah, ketika orang kafir, nah, orang non muslim mengganggu akan ibadah-ibadahnya orang muslim, nah, maka ini sudah maulah sebuah permusuhan. Itu inya mahalangi ibadah orang Islam. Jadi orang mukallaf tu wajib menjaga agamanya. Ada lagi nang disebut ukhuwah insaniyah, persaudaraan sesama manusia, sama pada anak cucu Nabi Adam. Nah, ini ngarannya, nah, perbuatan sosial nang dituntut, kada melihat status, nah, kewarganegaraan, kada melihat suku, kada melihat bangsa, kada melihat keagamanya, bila inya manusia. Nah, itu ngarannya persaudaraan sesama manusia. Ada nang disebut ukhuwah Islamiyah. Nah, ini persaudaraan sesama orang Islam. Al muslim kal muslim, muslim nang lain, lil muslim, lawan muslim nang lainnya, itu ikhwat, bersaudara. Jadi tadi ada persaudaraan sesama muslim, ada persaudaraan sesama anak bangsa setanah air, ada persaudaraan sesama manusia. Dan yang kedua, wajib atas orang nang mukallaf itu memeliharaakan tubuh katika daripada barang nang membinasaakan dia, maka tiada harus membinasaakan tubuh sendirinya atau nang lainnya nang maksum darahnya dan maksum hartanya dengan dalil nas yang putus. Dan sebab demikian itu diwajibkan oleh Allah Ta'ala hukum kisas bagi orang nang membinasaakan tubuh. Artinya tangan pagat, bayarannya pagat tangan jua. Itu kisasnya. Talinga panggal, kisasnya panggal jua talinga. Hidung panggal, panggal jua kisasnya hidungnya. Nah. Jangan menzalimi orang lain, baik itu tubuhnya ataupun harta bendanya. Mencuntan ampun orang, tatak tangannya. Dan nang katiga, wajib atas mukallaf itu memeliharakan harta sendirinya atau lainnya. Dan arti nama harta itu sekalian barang nang halal dimilikinya pada syarak. Barang nang halal dimilikinya pada syariat. Itu ngarannya harta urang. Dan jikalau sedikit sekalipun, maka tiada harus membinasaakan itu dengan dicuntan atau digasap, dirampas, atau barang sebagainya. Dengan sebab demikian itu diwajibkan oleh Allah Ta'ala atas mukallaf hukum had daripada sirqah, urang nang mancuntan. Dan had bagi orang nang qati'ut tariq, orang nang manjagal, mambegal di tangah jalan. Napa ngarannya? Napa ngarannya? Begal aja deh, tangah jalan. Nah, itu tarang-tarangan inya di tangah jalan. Nah. Dan had bagi orang nang arabah, malariakan. Dan nang kaampat, mamaliharakan nasab. Nah, ini wajib jua. Urang mukallaf nitu mamalihara nasab. Nah, yakni bangsa yang kembali kepada wiladah, kepada kelahiran, nang hampir daripada pihak bapak, maka tiada harus ia dengan zina, supaya nasabnya terpelihara. Amun inya bazina, anak siapa nini? Kada tapalihara kalu nasabnya. Anak zina ngarannya. Nah. Lalu anak zina kada kawa dibinkan lawan bapanya. Karena hasilnya dari zina. Nah, sabab damikian itu, wajib oleh Allah Ta'ala, diwajibkan oleh Allah Ta'ala akan hukum had, hukuman urang nang bazina dalamnya. Jadi, siapa nang bazina, ada hukumannya. Napa hukumannya? Bila inya bujang pada bujang, ini didera 100 kali, takup, takup, pukul, cambuk. Dalam kitab Riyadhus Shalihin tuh, kisah keadilan Umar bin Khattab. Nah, bisi anak, anak sidin ini, nah, takhilaf melakukan sebuah persetubuhan dengan orang lain. Sampai betianan, sampai beranak, anaknya tadi dibawa oleh si bebinian tadi. Karena Sayyidina Umar bila beisukanan, sidin menerima keluhan aduan-aduan rakyat di samping masjid. Apa aduan-aduan? Minta keadilan, sampai akhirnya bebinian ni gilirannya membawa anak. Ujar si bebinian tadi, "Pian lebih berhak atas anak ini daripada ulun." Kajut sidin, "Nangapa nih masalahnya nih?" "Wahai Khalifah, Amirul Mukminin, ini adalah hasil perbuatan daripada anak pian." Apa dia jadi kisahnya? Kisahkan, kayak ini, gini, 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 gini. Oh, kayak itu kisahnya. Ulun asalnya di kabun. Di kabun. Di kabun ini ulun begawi ai di kabun, ngaran di kabun. Nah, tiba-tiba anak pian lewat. Anak sidin ini kada sadar jua. Malihat, lihat ulun. Nah, lalu terjadi persetubuhan, menyetubuhi ulun. Sampai betianan, ulun kada gugurakan ini kakanak nini sampai lahir nin. Hadang, jar sidin. Hari ini keadilan akan kutegakakan. Walaupun ini anakku, aku sayang lawan anakku. Tapi aku kada handak jua anakku kelak nantinya, nah, di akhirat, inya akan mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan dengan ditegakkan hukum di atas permukaan bumi ini, di atas dunia ini lawan dinya, di akhirat inya diampuni oleh Allah, selamatakan oleh Allah. Hadang lo sidin. Aku bulik, bulik sidin ke rumah. Sampai di rumah betakon lawan bini, "Mana anak kita?" Ujar nang bini, "Ada itu. Inya lagi makan." Ai, jar Sayyidina Umar, "Hadangi, tuntung makan dulunya." Tuntung makan anak Sayyidina Umar nih, ditakuni oleh Sayyidina Umar, "Nak, nang jujur nak ai bapandir lawan abah. Ingatakan ikam, 9 bulan nang silam, pernahkah ikam mensetubuhi seorang babinian di ketika inya melakukan pekerjaannya di kabun?" "Jujur nak ai lawan abah." "Inggih bah ai. Ulun maakui dan ulun kada menyadari waktu itu." Nya kada sadar anaknya. Ujar Sayyidina Umar, "Ayo nak babaju, tulakan nak ai kita ka anu, ka masjid." Baju bawa ka masjid. Hari ini, ujar Sayyidina Umar, atas pengakuan seorang perempuan nang hendak minta keadilan, aku akan tegakkan keadilan sesuai hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena anakku melakukan sebuah zina, perbuatan zina, maka hari ini hukuman akan ditegakkan kepada anakku. Akan dicambuk sebanyak 100 kali. Algojo, ambilakan cambuk di hadapanku sorang. Aku hendak melihat anakku nang melakukan perbuatan zina, dia dipukul. Maka dengan perintah Amirul Mukminin, dipukullah anak Sidina Umar nih, tapuk sekali. Kuriak anak, "Aduh, Allah." Tarus, jar Sayyidina Umar, tapuk, ini 100 kali dipukul, cambuk. Ketika menjelang 99 kali, tahalapak sudah. Kada badaya lagi anak Sayyidina Umar nih. Datanglah Sayyidina Umar lalu memeluk akan anaknya. "Nak, apakah engkau ridha, nak?" "Aku ridha, nak ai, apa nang terjadi lawan di ikam. Aku ridha sebagai abah ikam." "Ulun pun ridha, bah ai, lawan pian sebagai ayah ulun. Semoga Allah maampuni ulun. Semoga Allah meridai ulun." Ujar Sayyidina Umar, "Tambah, cukupkan 100 kali." Pok, dipukul. Matilah anak ini, meninggallah anak ini dalam keadaan husnul khatimah di dalam pelukannya Sayyidina Umar bin Khattab. Kisah ini menunjukakan kada tabang rapun. Kada tabang rapun. Ini adilnya Sayyidina Umar. Anak kandung sorang kada handak dililindungi. Ini zina. Amun inya babini, urang ni babini sudah, bajinah. Bajinah tu artinya suka sama suka. Amun urang nang dijinahi itu kada suka, itu ngarannya memperkosa. Ganal lagi hukumannya. Hukuman urang nang bazinah suka sama suka saja. Bahasa plastiknya itu napa? Selingkuh kah? Nah. Itu dipatak awaknya di perampatan simpang ampat jalan. Di mana ya kayak kita ini simpang ampat jalan? Bundaran sini. Simpang ampat. Di tangahnya tuh dicabukakan lubang. Buat urangnya, tinggal kepalanya. Siapa nang lewat di situ wajib manawak lawan batu ke kepalanya. Sampai apa? Sampai mati. Itu syariat agama kita. Ya Allah leh. Makanya disuruh menjaga keturunan nih supaya jangan ada hukuman zina nih tuh. Makaya apa lih anu, ganal banget dosanya nini. Nah. Ini ngarannya mamalihara nasab. Dan nang kalima, mamaliharakan akal daripada barang nang mambinasaakan akal, seperti minum arak atau barang sebagainya. maka kada harus ia mambinasaakan akal dan barang suatu nang mambinasaakan akal. Dan sebab demikian itu diwajibkan oleh Allah Ta'ala hukum had, hukum potong tangan bagi orang nah, bagi, hukumannya nih dinapai, dicambuk bagi orang nang mambinasaakan akalnya, orang nang mabuk. Macam-macam ai mabuk tuh, minum kacubung lah. Nah, ngapa lagi? Ganja tuh mamabuki jua lah. Nah, ngapa lagi? Kacubung, tayuk. Nah, urang nang apa, laang nitu handak diulah gula. Nah, dini diulah tayuk. Hah? Apalagi banyak lagi macam-macam, anggur diulah khamar jadinya minuman. Jadi nang lima macam nang ini lawan urang mukallaf wajib manjaganya. Agamanya wajib inya jaga. Nah, agama. Tubuh wajib inya jaga. Nah, napa? Supaya jangan binasa. Nah, nang katiga, harta lawan urang mukallaf nang halal hartanya tadi dimilikinya tu halal, wajib jua inya jaga. Nang kaampat, mamalihara nasab, katurunan. Munnya bezinah haja di mana dapat anak inya, anak nang halal? Nasab katurunannya kada tajaga. Minum dulu nah. Kisah jinah nih lah. Ya, mbah ini kita berkisah sedikit. Bahari inya memang ada amalan perbuatan manusia itu asal murni, murni karena Allah. Ini bisa mahapusakan dosa tanpa beristighfar. Tanpa beristighfar. Amun kita bertaubat minta ampun syaratnya kada cukup, mungkin kada diterima taubat kita. Syarat taubat nang samalam ampih. Nang kadua manyasali. Nang katiga mancita kada handak mambuliki lagi. Sah taubatnya. Sah taubatnya. Bajina ini dosa ganal. Ada di buktinya disebut dosa ganal, buktinya ada zaman bahari. Zaman Bani Israel, ujar Nabi, ada seorang ahli ibadah, abid. Orang nang ahlul khalwat. Khalwat nih tahu kita kalah. Arti khalwat tu bagana di satu tampat, imma di kamar, di hutan, di gunung, di guha, manakah, di pantai, manakah. Bagana inya di tampat nang itu, tampat itu sunyi, nang kada mengganggu ibadah inya kepada Allah. Di sana kada ada kemaksiatan lawan dinya. Matanya kada bermaksiat, talinganya kada bermaksiat, tangannya kada bermaksiat, batisnya kada bermaksiat, kelaminnya kada bermaksiat. Nah, satu ketika ada orang Bani Israel ini nang bakhalwat sudah 60 tahun lawasnya. Dengan sakali bajina, sakali aja bajina, rontok amalnya nang 60 tahun di khalwat tadi. Habis. Ini saking ganalnya dosa zina. 60 tahun bakhalwat. Caritanya kaya apa? Kaya ini. Ini kisah lah, ganal dosa bajina lawan ada amalan nang bisa jua mahapusakan dosa bajina. Sakadar tahu haja, Jangan sudah tahu bah unda nini anu ai jar. Sekali-kali ai melakuakan nang kaya ini hapus ai nah, nah ini maulu-ulu nini. Maulu-ulu. Artinya Allah tu Rahman Rahim. Gafur Ghaffar. Allah tu Tawwab. Ya Tawwab, tub alaina warhamna wanzur ilaina. 60 tahun sudah bahaluat ni, baibadah aja kada pernah bamaksiat. Ada keinginan handak manukar roti kaluar, kaluar ai pada khaluat, bawa duit. Di jalan, di jalan Ka Haji, bajalan. Tatamu roti tadi, nang dihandaki tadi. Tukar ai roti ini. Roti ini ditukar. Imbah ditukar, duitnya habis dah. Dibawa roti tadi. Bulik bajalan, bajalan-jalan bawa roti tadi, handak arah bulik, talihat babinian. Maka babinian nini gemoy jar, anu, nang maduhai lah. Nang ngaran 60 tahun takuhup, babaya malihat barang bagus, taliau sidin nini. Kapingin timbul syahwat birahi. Paraki ai, datangi, pandiri, terjadilah sebuah kesepakatan. Ngapa akhirnya? Si ahli ibadah, ahli khalwat nang ini manjinahi si babinian tadi. Imbah tuntung manjinahi, Ka Haji, timbul ai manyasal. Ai, aku tahilap. Tapi sudah am, sudah tatutui, sudah tatungkih, sudah tabahai. Ma ai si sidin tadi 60 tahun baibadah. Bulik ai. Hati ni sadih haja. Dibawa roti tadi. Nak babulik pulang ka khaluat, mandi wajib balum lagi nih. Ah, bawa roti tadi sambil sedih hati. Di patangahan jalan, si lalaki nang bajinah nang ini tadi talihat. Talihat urang kalaparan. Urang ni kalaparan. Tuan, tulungi ulun tuan, ulun kalaparan, bahari-hari sudah kada makan. Semoga pian kawa manulungi ulun, mambari ulun makanan. Ujar si urang nang bajinah tadi, hanyar batuntung bajinah tadi. Eh, aku ni ada mambawa roti nah. Roti ni nang kutukar tadi. Nah, imbah itu ujarnya nang ini, marasnya urang ini, kada sing makanan. Unjuki ai. Nah, roti. Ni ampun ikam, makan ikam, makan roti ini, makan, makan. Uma, urang nang diunjuki roti tadi hatinya liwar sanangnya. Makan ai, urang bahari-hari kada makan, kalaparan, beri makan. Ini ngarannya it'amut ta'am, memberi makan tanpa pamrih. Mbah tuntung makan, aku bulik ji. Aku sanang sudah melihat ikam kanyang parut, melihat ikam ni batanaga sudah, kada kalaparan lagi, bulik. Bamana pulang? Babuat ka khalwat ai pulang. Menyasal tadi. Allah mewahyukan lawan nabinya pada waktu itu, "Hai nabiku, padahakan lawan hambaku yang berkhalwat 60 tahun itu, bahwasanya ibadahnya 60 tahun di dalam khalwat itu habis, tidak ada lagi di sisiku dengan sebab sakali inya bajinah. Wahai nabiku, habarakan lawan hambaku itu, aku ampuni dosanya bajinah itu dengan sebab inya memberi makan orang nang kelaparan." Ini ngarannya amalan, gawian, perbuatan nang bisa merontokakan dosa. Dosa bajinah aja rontok. 60 tahun beribadah, kadada maksiat di situ, sakali bajinah, rontok ibadah 60 tahun. Ganalnya dosa, dosa bajinah nih. Tetapi Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Dengan ikhlas memberi makan kepada orang tanpa pamrih, ini pun bisa menghapuskan dosa bajinah tadi. Ini diungutakan oleh kita. Amun tahu tuh Nabi mengisahkan nang kaya ini, kemuliaannya memberi makan orang tanpa pamrih. Tahu tanpa pamrih? Ada nang ini. Nang pamrih itu kaya ini, datang. Aku nang beri makan, nah, aku minta doakan lah. Doakan hajatku ini, ini, anuanku ini, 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 ini lah. Itu bapamrih ngarannya. Tamasuk pamrih jua pang inilah. Cuma tatap bapahala. Ayo kita undang buhan ikam haulan nah, manyaratus, manalu hari, maniga hari, manujuh hari, manyalawi, ma-40, mahaul, manyaribu, datangan lah, tulakan lah. Datangan. Minta ai lah hadiah tahlil untuk almarhum si anu. Ini pamrih ngarannya. Ini bukan it'amut ta'am sebenarnya. Kada salah nih, ini kada salah, tersendiri kan. Cuma tadi niatnya ada pamrihnya. Kada salah, tetap berpahala, tetap sampai. Cuma nang dimaksud dalam riwayat cerita nang dikisahkan oleh Nabi ini adalah kepamrihan nang tidak ada pamrih sama sekali. Tadi kan orang kelaparan, imbah diberinya roti, kalupang aku, doakan aku lah, aku banyak banget dosa. Nu kada, makan ikam, pai kanyang. Atau misalnya nasi dibungkusakan, unjukakan urang, nah, makan nasi, makanan. Kadada kalupang, doakan lah, doa selamat, doa haul lah, doa anu, aku hajat ini, ini, ini. Kada, itu kada, itu bapamrih ngarannya. Ini nang tanpa pamrih nih. Bisa diampuni oleh Allah dosa urang nang ini, hatta itu dosa bajinah. Renungakan lawan di kita, ya Allah, ulun pernah melakukan zina. Ampuni ulun ya Allah. Perbanyak sedekah. Perbanyak it'amut ta'am, memberi makan kepada orang lain tanpa pamrih. Jangan baimbe-imbe. Nyaman banget jalannya. Wadah guru tuh bedayau kakanakan. Siapa handak bari? Kada perlu minta doakan, nah, ulun bari makani anak yatim, ulun bari makani pahabiban, ulun memberi makani para habib, para syarifah, ulun memberi makani penuntut ilmu. Nah, selesai. Itu kan ada pamrih ngarannya. Ini paling capat mahapusakan dosa nih, tahulah. Kadang kita bangga dengan diri kita, banyak beristighfar, banyak bertaubat, banyak beribadah, belum tentu lagi itu semua. Tapi kalau melakukan pemberian makan kepada orang lain yang tanpa pamrih, ini penyebab orang itu diampuni oleh Allah dosanya. Kada kawa banyak, sedikit. Urang di jalan tu banyak aja. Kiawi nah, nasi bungkus makan. Masjid ini Jumahat, jangan Jumahat aja, kalau saban hari. Kawa. Diungutakan nih, aku nih bisa bejinah. Aku nih bisa bejinah nah. Ini ada contoh sudah Nabi kisahkan. Masa aku kada hakun menuruti nang kaya ini? Aku sudah tuha, insaf, taubat. Ini jalannya nih. Bajinah kada pang ja, cuma mamarakinya nitu nah ada jar manggandaki urang. Jawil-jawil tangan urang, musut-musut bini urang jar. Mawiwi-ai ampun urang, maharu-haru akuarium urang, kurungan urang, burung urang. Ai, inya media sosial nih, HP ini nang kaya parang bamata dua jar urang. Di satu sisi bisa bermanfaat untuk kebaikan, sisi lain bisa bermanfaat untuk kejahatan. Tergantung kita menggunakannya. Supaya lebih aslahnya, lebih selamatnya, ujar guru, aku ampih ba-HP. Labih 10 tahun dah guru kada ba-HP, ini menelpon guru kada kawa. Nyamannya betamuan langsung aja. Ini kaya parang bamata dua. Satu sisi inya bisa digunakan untuk kebaikan, sisi lain bisa digunakan untuk kejahatan. Mahanturi rumah tangga urang. Nah, karena nang bapajang, nah, pajang kan apa ngarannya tah? Napa kaji ngarannya? Buat di status kah? Oh iya. Mun di besar janda bodong nah jar. Oh mai. Tahu masih balakinya. Mau berambangan aja padahakannya janda bodong. Nah, ini kan mamaraki lawan zina ngarannya. Nah, banyak banget kita ini dosa. Ayo mudahan dengan cara nang kaini nah, memberi makan urang ini kada peduli agamanya nang apa, bangsanya nang apa, kulitnya nang kaya apa, kada peduli nang ini. Pokoknya bila manusia, it'amu ta'am, bari makan tanpa pamrih. Nang kadua, dosa kita nang begitu banyak itu bisa rontok dengan memperbanyak kalimat musyarrafah nang ini. Nah, ini. Ngini nang dibanyaki nah, nang la ilaha illallah. Banyaki ini nah. Banyaki. Diyakini pulang. Nah, diyakini. Berapa nang diyakini nang di sini nih? 41. Ya lah, 41 akaidnya nah. Kaidul iman. Di Muhammadur Rasulullah. Nah, sembilan akaidul imannya. Ini dibanyaki. Ini paham sudah nah, diberi paham oleh Allah sudah, kalawasan mengaji, karancakan mengaji bertahun-tahun sudah, ingat banget. 41 akaidul iman ini 20 nang wajib bagi Allah. 20 sifat nih. Nah, 20 sifat nang mustahil lawan Allah. Satu sifat nang jais bagi Allah. 40 ini minim sudah nih, ini dimantapakan, diyakini dengan hakul yakin. Dalam mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, 50, 41 akaidul iman nih. Bila sidin tambahi Muhammadur Rasulullah, 50 am jadinya. Ini paling randah. Paling randah sudah. Nang kada sana 68 semalam leh. Nah. Ini paling anu banget sudah. Baucap ini nah, banyaki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada kawa dibandingakan dengan kalimat manapun. Afdalu qultu, ujar Nabi, paling afdal tuturan lidahku, paling afdal pandiranku, paling bagus apa nang kuucap, apa nang kukata, la ilaha illallah. Ngapa lagi? Amun nang paling bagus sudah kata nang ini. Ngini aja lagi nah. Ayo, dosaku kada kasimbahan, liwar banyaknya aku ni dosa. Liwar banyaknya aku ni kasalahan. Nah, ini aja sudah. Banyaki, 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 banyaki. Amalannya napa? Beri makan orang. Beri makan orang, beri makan orang, beri makan orang. Beri makani orang, beri makani orang, beri makani orang, beri makani orang. Hari-hari aja. Sampai mati. Kada kawa banyak sedikit. Aku kawa beri makani orang sebuting roti. Berapa harganya? 1000. Tukarakan 1000. Nah. Ngapa jar beri ija makan nah tuh? Apa ngalihnya beri makani orang? Menurut kadar kita, kadar kemampuan kita, kadar kekawaan kita. Kada mesti harus 10 bungkus. Kada mesti harus 10 bigi. Nang penting istiqamah. Tarus-tarusan, tarus-tarusan. Jangan kulir membantui urang, nulungi urang. Karena paling amalan nang paling besar tu kedudukannya di sisi Allah dan paling dicintai oleh Nabi Muhammad itu menulungi hamba Allah. Hamba Allah ditulungi, nang lapar diberi makani, nang susah diangkat kesusahannya untuk jadi layak hidupnya. Kada usah jadi urang sugih, layak aja hidupnya. Ini ngarannya kepekaan sosial. Ahli ibadahnya itu antara inya lawan Tuhan aja, kada ada maslahahnya untuk orang lain, hamba-hamba Allah Ta'ala nang lain. Inilah it'amut ta'am ini, nah, nang ngaran it'amut ta'am nih, nah. Memberi makan kepada orang lain ini, nih, ini ngarannya takhallaqu bi akhlaqir rahman. Berakhlaklah engkau dengan akhlak Tuhan nang bersifat Rahman. Tuhan tu nang bejinah kah, nang kada beiman lawan inya kah, nang kada menyembah inya kah, nang kada percaya lawan inya kah? Lah, tatap diberi makan oleh Tuhan. Nah, kita nang kaya ini beakhlak akhlak Tuhan. Ini kebaikan dari Allah. Makanya bisa saja orang nang pemurah ini pendahuluan kena masuk surga daripada orang ahli ibadah. Hah? Pendahuluan kena. Taburirit nang lain. Ini mana sudah paibadah orangnya. Urangnya ini paibadah. Panulung pulang lawan urang, pamaras lawan diurang. Tahu lih pamaras? Maras haja melihat urang tu. Hakun haja saurang kasakitan. Saurang nang sakit, urang nang sanang, hakun nang kaya itu. Tu urang pamaras. Hakun saurang baju buruk, asal urang baju hanyar. Hakun saurang makan iwak karing, urang makan daging. Kada papa. Sanang hati sidin. Wah, ini urang nang kaya ini. Ya Allah. Balum mati sudah bakaramat. Balum mati sudah bakaramat urang nang kaya ini. Nah, inilah kemuliaan nang Allah berikan kepada orang nang pamurah. Wallahu a'lam bishawab. Lihat sini aja dahulu. Besok hari. يا عروس الخافقين.